wait lang. Alam mo na sila. Akit to. Bye-bye. You go back here. Iyakap si Briggs. Ito ina mo, hype ka. Ba't si Briggs iyakap mo? Sabi niya pa, Pasa mo na lang. Pass the message. Naiiyak ko sa'yo. group up pala, group up. Nakita ka. I love you. Love you too. Love you. Nalasing tuloy eh. Ikaw ang baby. Ikaw ang baby. Ma'am. Ay, ma'am. Teacher. Akit to. Bye-bye. Sayonara. Sayonara. Mama! Sayonara. Bye-bye.